ماهر ليوي أريد علي بوليلة كنسيد. Donc, بالنسبة لتونيزيا ويب ووردز 2014, on va dire, même si l'événement va se passer en 2015, changement le كبير هو اللي en fait كانت قبل on parlait de personnalité, توا نحكيو pour des projets, يعني c'est mettre en avant les projets créatifs et العباد اللي قاعدين يخدموا وراه. الشونجمون اللي صار ما بين 2013 2014 هو تبدلوا. كنا قبل يعني لي بري يمشيو لي بيرسون، توا اللي يمشيو بور دي بروجي. ليفوليسيون هذه صارت اللي ان بو ناتوريل يعني ما بين 2012 و 2013. بدينا من الاول افيك لي بيرسوناج افيك لي كونت تويتر et ainsi de suite. Et par la suite توا يعني خممنا اكثر في لي بروجي comment faire avancer les créatifs et leurs projets pour les mettre en avant. هذا الشونجمون الكبير. بعديك peut-être il y a des changements mineurs اللي هما ينجموا يكونوا في الفاسون نتاع النوتاسيون والفاسون دو فوت واللونشينمون نتاع ليفينمون. جوست تبدلت. قبل كنا نحكيو بور دي فوت ولا دي سوميسيون وتا ولات فما اون نوت يعطيوها لي انترنوت. باغ لا سويت يا لي جوري يعني يعطيو النوت نتاعهم و باغ لا سويت اون فيناليتي فما لو فوت دي انترنوت اللي هو يعني il va décider في الاخر شكون هم لي بروجي اللي باش يربحوا. اوسي اوتر شوز تبدلت هي لي كاتيجوري. كانوا قبل يعني زيتي ان بو مسكرين يعني كما نقول مثلا شكونوا اكثر واحد في الهيومور في تويتر. تولي نحكيو l'humour dans le sens général du mot, c'est-à-dire que ça peut être des vidéos humoristiques, ça peut être un concept نتاع une page اللي هو يعني فيه des choses تضحك, ça peut être un blog humoristique, satirique et ainsi de suite. ما عادش يعني محصورين ما بين البلاتفورم والكونتوني نتاعها, mais un sens large يعني الكاتيجوري هذيك. هذوما لي شونجمون الكبار حسب رايي. Oui, justement, la vision de Aurido في الحكاية هذيا, c'est on a voulu donner plus d'envergure à l'événement هذايا, c'est-à-dire professionnaliser un peu plus la chose ونردوها معناتها un peu plus formelle وحتى من الفورما نتاع معناتها la soumission, les votes, la phase الأولانية نتاع الفوت والفاز الثانية تبدلوا pour justement donner un peu plus d'envergure à l'événement هذايا. كيفاش صارت الفاز الأولانية طولنا فيها pour donner la chance aux créatifs d'avoir plus de temps de mettre en place leur projet. خاطر كيما قال علي, on parle plus de personnes mais de projets. Mettre en place le projet déjà de une, de deux pour donner le temps للعباد les internautes باش يعرفوهم باش يفوتيو لهم باش يعطيوهم دي نوت. دونك هكايا ما يفهمش شكون باش يكون ليزي معناتها اللي عنده برشا فان من الأول أكثر من العباد الجدد. C'est vraiment donner la chance à tout le monde pour que tout le monde soit sur le même pied d'égalité. ومن بعد c'est le jury qui départagera vraiment les meilleurs, les 5 meilleurs من chaque catégorie. والله هي l'une des problématiques نتاع 2012-2013 وقت اللي بدينا نعملوا في البروجي من الاول كان محصور يمكن شويه في تويتر كان نتذكر, وبار لا سويت قلنا بون هاي خلينا نزيدوا نحلوا اكثر وقعدنا بدينا احنا نلوجوا على البروجي. دونك الكونتوني بلوس كو دو بروجي يعني شكون عامل فيديوهات شكون عنده بلوج انتريسون. العام هذا بعد ما تعرف يعني لي تي دبليو تعرف ولاو يعرفوهم برشا عباد. دونك ديك اون اوفير يعني لو سيت اون ايو يعني القديم مي يا بوكو دو نوفو برشا جدد برشا صغار سورتو. هذه الحاجه اللي تفرح اللي ما عادش فما العباد المعروفه ديما هي جوست ترجع, واللي فما صغيرات يعني بو صغيرات دون لو سونس يعني صغيرات يعني اون تروف يعني ان غوس ولا ميك دو 14 اللي يعمل في دي فيديو وحده في الدار بالعربيه الفصحى بور اكسبليكي يعني حتى الفيزيون نتاعو اللي ان بو انترناسيونال. فما واحد اخر يعني في اللي فيديو يعني هيوموريستيك يعني اون ديكوفير دي ويب سيري اللي ما نعرفوهمش ريالمون اللي احنا يعني ولاد الدومين نسميو زعما مي فما حاجات لقيناهم واكتشفناهم كو سوا بور دي زابليكاسيون زاد خاطر فما لا بارتي تكنولوجي يا دي بلوغ زاد ما كناش نعرفوهم وسمعنا بهم وشفناهم والكونتوني نتاعهم il est assez intéressant, il faut dire quelque part. Ça a commencé fin octobre pour moi justement qui m'a la phase de soumission et de vote تبدا أطول, elle dure plus de 2 mois. Il y aura la réunion du jury en fin de semaine le 19 décembre qui délibérera pour sortir une short list de 5 personnes pour chaque catégorie.
Une fois la liste هذيك خرجت le 19 décembre تبدا la deuxième phase de vote qui durera jusqu'au 2 janvier. C'est vraiment du vote, c'est plus de la note, c'est du vote pour élire le meilleur de chaque catégorie. La soirée aura lieu en 2015, le 9 janvier 2015, fait le Tunis Grand Hôtel. Et ce sera animé par Nidal Saadi. Par rapport à l'événement, يعني juste pour donner شنو باش يولي يعني احنا خاطر كل عام كنا نبدلوا يعني on changeait un peu de système يعني on essaie de s'adapter يعني للاغلاط ندخلوا entre guillemets اللي عملناهم mais vu que c'est une première expérience يعني حتى في تونس on n'a pas encore d'autres événements de ce genre donc في الاخر العام هذا en fait السيت il va pas ماهوش باش يموت السيت باش يقعد يخدم pour la AMG. Donc les créatifs, le TWA 2015, ils auront pratiquement entre 9 et 10 mois pour préparer leur projet, pour les mettre pour les notes et ainsi de suite. Donc phase العمل قاعدة شهرين، العمل باش تكون فيها 9 شهور à peu près يعني on est dans les 9 mois et ça va être une interface plus que يعني مش seulement pour les TWA mais les créatifs ils peuvent partager في وسطها leur création, ils peuvent partager leurs avis, donner خاطر هون توا احنا في السوسيال donc on est dans le partage, on est dans le commentaire donc حتى اليوم نشوفوا il y a des milliers de commentaires sur les projets الموجودين يعني عباد c'est bien j'aurais bien aimé avoir ça, j'aurais bien aimé avoir ça, ça fait plaisir يعني حتى العباد اللي يخدموا خاطر c'est des projets مازالوا عايشين. مشيره اخرى الحاجه يمكن زاد ما زدناهاش اللي العام هذا le prix à part le prix اللي يعني quand même je تربح la reconnaissance des internautes, la reconnaissance des spécialistes في الdomaine. Il y aura une bourse pour les créatifs يعني ما عادش juste un petit cadeau, là c'est une bourse qui est censé les aider à développer leur projet, que ce soit pour acheter des appareils photo, libre à lui de faire ce qu'il veut, mais il sera certainement encadré par nos soins pour le diriger, pour lui donner les bons contacts. كما صار يعني حتى قبل que ça soit je répète peut-être شويه يعني c'est les messieurs اللي يعني تعدى un certain moment بعد اللي يعني اريد خدمه معاه pour faire sa web série يعني احنا زاد كان اللي خديناه من تونسيا ويب وورد سيرت اللي ربح ولا يخدم معنا في كناسيد et ainsi de suite donc l'évolution ما هي juste فك البري هذيك ما زاد كي تظهر قدام plus de 700 personnes وتهز البري في وسطهم 700 personnes les internautes, les spécialistes de la com, les artistes, des investisseurs et ainsi de suite c'est un apport énorme حتى اللي ما يربحش يعني يربح في الاخر ديما نقولوا احنا العبره بالمشاركه مي حتى اللي ما يربحش البرودوي نتاعو il va avoir de la visibilité وهذه زاد الفكره نتاع السيت علاش باش يقعد من بعد pour avoir de la visibilité pour ces gens là خاطر اليوم malgré qu'on a développé beaucoup de choses يعني في تونس par rapport à ça mais on n'a pas un site ou une plateforme qui répertorie tous ces créatifs. On parle bien sûr de créatifs اللي هما مازالوا في النيفو نتاع l'amatérisme peut-être يعني on va pas مانيش نربحوا des campagnes publicitaires ni des حاجات commerciales. Bon, juste على كلمة commercial يعني tout ce qui est e-commerce مقبول bien sûr خاطر ça reste في l'utilité quelque part في l'idée elle doit être créative et voilà donc هذه يعني TWA باش يعيشوا توا اكثر ويز auront leur site ouvert toute l'année نجم تدخل الوقت اللي تحب يشوفوا une sorte de showcase en ligne معناتها كيف ما نشوفوا معناتها اللي موجودين برشا دي سيت هكايا pour les créatifs une sorte de showcase mais qui يلم الناس الكل pas que les créa يعملوا des visuels ولا حاجه الناس الكل يقعد لهم showcase معناتها sur internet que même معناتها حتى مش كرياتيف ولا حاجه نجم عباد تكونسلتي معناتها ça leur crée de la visibilité لهم هما و فوالا معناتها en plus de la bourse كان ربح ولا لا معناتها وكيما حكي علي قبيلك على اكزومبل سلام مسؤول لي زيكزومبل سون مولتيبل برشا عباد شاركوا ربحوا ولا ما ربحوش في التي دبليو ils ont beaucoup de visibilité et ils en ont profité من بعد pour travailler معناتها حاجه un peu plus professionnelle et se spécialiser. Malgré qu'il reste quelques jours il faut pas يعني ما فماش حاش ما فماش يعني حتى côté jury on a essayé cette année كل عام يعني ne pas dire الخدم خايبين mais كل عام on essaie d'avoir يعني عباد عندهم une certaine reconnaissance que ce soit internationale ou nationale pour vraiment motiver l'abed, n'hésitez pas à proposer vos projets, vous n'avez rien à perdre, gagner de la visibilité, partager le contenu comme إذا مش معروف c'est une occasion et par la suite inviter les internautes اللي هما لازم يعطيوا رايهم يعني في اللي باش يشوفوه سي لو كونتوني قاعدين نعطيوه لهم يعني اذا هما ما يعطيوش رايهم فيه شكون باش يعطي رايه
فوالا وحبيت نزيد حاجه معناتها با كو عباد معناتها شركه قبل ويزون ترافاي ايور معناتها فما عباد من اللي ربحوا كيما اميره يحيوي حمزه ابو عليك بيك ترابوي ربحوا في لي دو بروميير ايديسيون وتوا ils font partie de notre jury justement. حبيت نعطي بريسيزيون زاد على السيستيم دو نوتاسيون سني كيما قلت بالحق سي امبورطون on a essayé de faire un système اللي ne favorise pas العباد qui ont beaucoup de fans ou qui sont déjà connus حتى l'amateur معناتها il a la possibilité de faire son petit trou d'avoir de bonnes notes معناتها باش العباد تفوتي له تعرفوا en plus معناتها le poids نتاع الجوري نقص شويه ولا ما عادش معناتها قبل كان 50-50 c'est vraiment le pouvoir aux internautes اللي عندهم البوا نتاع الفوت نتاعهم النوت نتاعهم 60% والبوا نتاع النوت الجوري 40%.